آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya. Alhamdulillah, dengan berkat Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita dapat berkumpul di rumah saudara kita ini, yang mana melaksanakan pertama memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian sekaligus haul daripada orang tua beliau. Mudah-mudahan acara kita hari ini diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat Baginda Rasulullah. Tamau ulun mewakili daripada sahibul bait sekeluarga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya, bil khusus kepada guru kita, Kiai Haji Muhammad Jafarudin. Mudah-mudahan sidin dipanjangkan umur, disehatkan badan, ditambahkan nikmat lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sidin sugih dunia akhirat. Mudahan jua kita barataan dipanjangkan umur, terus dapat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terima kasih jua kepada bapak-bapak dan ibu-ibu saudara sekalian yang berkenan menghadiri undangan daripada sahibul bait. Mudahan kita barataan mendapatkan keridaan Allah dan mendapatkan cinta Rasulullah. Mudahan kita barataan mendapat syafaat dari Baginda Rasulullah berkat cinta dengan beliau. Mudahan Allah mencintakan kita kepada Rasulullah. Ulun ni sebujurnya kada dipasani apa-apa tadi tuh dengan sahibul bait, langsung haja jar acara. Jadi mungkin daripada maanu lah, menghemat waktu, langsung haja gin kita minta kepada guru kita menyampaikan daripada uraian hikmah dari peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Yang ulun muliakan para tuan-tuan guru, juga para tokoh-tokoh masyarakat yang di sini, wabil khusus lagi sahibul bait sakaluarga dan jamaah sekalian rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukur, pada hari ini kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat ini dalam acara yaitu peringatan yaitu kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian mahaul daripada ibu daripada Bapak Rais lah, iya kah? Iya kah? Mana orangnya? Nah, Pak Haji Rais. Mudahan nang dihaul jadi kubur sidin kebun surga. Demikian orang-orang tua kita yang meninggal, mudahan menjadi ahli surga. Berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian rahimakumullah, bentuk daripada kegembiraan kita lawan Nabi karena sayang kita dan hari ini yaitu hidup 12 Rabiul Awal. Bentuk daripada kegembiraan kita dengan Nabi, kita memperingati Nabi, memperingati hari lahir beliau. Artinya apa? Memperingati hari lahir Nabi berarti orang tu ada rasa cinta. Jadi ada rasa cinta. Nah, rasa cinta itu yang mengolah kita mengadakan acara yang demikian. Artinya kita bilanya kada cinta, kada ada perhatian, artinya orang tu kada ada perhatian. Kenapa kita jadi memperhatikan istri kita? Atau istri memperhatikan suaminya itu karena cinta. Ya kan? Kenapa kita memperhatikan anak kita? Karena ada cinta, ada sayang. Anak kenapa memperhatikan orang tua? Karena cinta dan sayang. Apalagi Nabi Muhammad. Yang hari-hari kita bersalawat kepada Nabi dalam sembahyang. Yang hari-hari kita membaca tasyahud, ada ngaran Nabi Muhammad. Yang hari-hari kita adzan sembahyang, qomat sembahyang, ada mengandung nama Nabi Muhammad. Hari-hari kita sebut, apalagi orang-orang yang mengamalkan sunnah Nabi. Sunnah itu kan sudah artinya, artinya memperingati, membicarakan masalah sunnah, berarti ada hubungan cinta lawan Nabi. Nah, kalau sekira-kira, kalau yang orang kita cintai, maulah kita artinya mengatakan sembarangan. Kada mungkin. Jadi kalau ada orang mengaku ketuju, senang menggawi sunnah-sunnah Rasulullah, senang menggawi apa yang disunahkan Nabi dikerjakannya, pasti di hati itu ada cinta lawan Nabi. Dan kada mungkin di hatinya itu menganggap Nabi Muhammad itu orang biasa. Pasti orang yang luar biasa. Kita lawan bini kita, karena ada perhatian lawan bini, cinta lawan bini, walaupun manisnya nang kaya apa aja, nang di luar pada bini kita, tetap kita merasakan lebih cantik biniku. Bujur apa kada? Kenapa? Karena bini kita. Kalau bini orang, kada apa-apa. Kalau bini sorang, terserah handak dijunggingakan ke barang aja lagi. Iya kalo? Ini logika. Iya kada? Maulah kita menganggap bini kita tuh orang kada hebat, pasti orang hebat. Kita sudah rancak memakan bakas tangannya, inya masakan kita, memasakkan nasi, semua tekucau tangannya di situ. Menggorengkan iwak, iya kah? Sudah kita rasai sudah bakas-bakas tangannya itu, dan inya kaya itu jua merasai bakas kita jua, ya kan? Semua duit kita beusaha nah, duit kita, usaha kita ngarannya, kita unjuk lawan bini. Nah, kalau sudah cinta bacintaan ini, pasti inya saling memperhatikan. Ini kalau bini lawan laki memperhatikan, laki lawan bini memperhatikan, mama lawan abah memperhatikan, ya kah? Abah lawan mama memperhatikan, anak lawan orang tua memperhatikan. Kalau sudah saling memperhatikan, lebih-lebih lagi Nabi memperhatikan sidin lawan umat sidin. Dan lebih kenal daripada bapak mengenal anaknya, lebih kenal lagi Rasulullah mengenal umatnya. Nah, inilah Nabi kita Muhammad ini luar biasa, nang perlu kita muliakan. Tapi asal bujur-bujur bapikir, asal bujur-bujur kita itu tafakur, asal kita tafakur Nabi, memikirakan Nabi, mengingatakan Nabi. Tapi kalau inya kada ingat lawan Nabi, maanggap Nabi biasa, nah, kita, ulun yakin tuh, urang tuh kurang memikirakan Nabi Muhammad. Kurang perhatian lawan Nabi. Apalagi madahkan Nabi itu orang biasa. Apalagi orang bermaulidan kaya ini, baca salawat kepada Nabi. Dipadahkan bid'ah umpamanya, dipadahkan kada kakaruan, anu, kada ada di zaman Nabi. Nah, ulun bingung, ke mana orang tuh maandak hati lawan Rasulullah? Padahal kita yakin dan percaya di hari kiamat kena semua umat-umat itu memanggil kepada nabinya. Semua umat-umat, mulai umat Nabi Adam, umat Nabi Nuh, semuaan memanggil kepada nabinya masing-masing. Tapi apa kata nabi-nabi yang lain? Nafsi, nafsi. Datang ke Nabi Adam, ujar Nabi Adam, nafsi, nafsi. Aku tidak bisa menolong. Bahasa Indianya, nehi, nehi. Kuci, kuci, kutahe. Nah, itu sudah jelas itu bahasa India. Datang ke Nabi Ibrahim, nafsi, nafsi. Seluruh nabi-nabi mengatakan nafsi, nafsi. Kada bisa memberikan pertolongan, memberikan syafaat. Datang umat Rasulullah kepada nabinya, Nabi kita Sayyidina Muhammad. Nabi kada berucap nafsi, nafsi. Nabi, ana laha, ana laha. Ujar Nabi, ayo ke sini kamu semuanya. Ayo umatku sini, sini. Nda usah takut sama aku, kata Nabi. Ayo kita ke sini. Ikam umatku, ujar Rasulullah. Nabi memperhatikan kita. Wajar di dunia ini kita mengganang Nabi. Wajar kita membesarkan Nabi. Wajar kita bersalawat kepada Nabi. Yang sing di akhir bertanggung jawab lawan kita semua, menyenangkan kita semua. Mun kita anggap biasa-biasa Rasulullah, supan kena kita. Supan bahasa Inggrisnya malu. Supan di akhirat kena hanyar, paiyanya handak mendapat Nabi di akhirat. Lagi di dunia biasa-biasa, lagi di akhirat lalu supan kita, supan. Kemana maandak muha? Handak pada andak muha lawan Nabi supan. Handak memaraki Nabi, katiya bahari manakan urang biasa. Lagi inya susah, wow, kada diherani. Imbah inya sugih, lalu baparak, supan muha. Bujur kada? Itu perbandingan kita. Rasulullah mulai dunia sampai ke akhirat sugih terus. Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad, ya Tuhan, aku kada mengutus alam semesta, aku kada mengutus engkau, melainkan membagi-bagi rahmat. Jadi kasih sayang Tuhan dibagi-bagi. Siapa yang membaginya? Nabi Muhammad. Macam-macam rahmat Tuhan tuh bentuknya. Termasuk makanan, kita nyaman makan, itu rahmat dari Nabi Muhammad. Hidup kita ini asalnya kadada jadi ada, itu dari Nabi Muhammad. Kehidupan Nabi Muhammad diunjuk lawan kita. Kada merasa lah kita ini, kehidupan Nabi ada di wadah kita, ngarannya rahmat. Dari siapa? Dari Allah. Allah menunjuk ke Nabi, Nabi membagi kepada kita. Innama ana qasim, jar Nabi, wallahul mu'ti. Aku yang tukang bagi, Allah yang memberi lawan aku untuk membagi-bagi kepada kita. Makanya orang yang pintar berterima kasih, ya bubuhan nang kaini nah. Pintar berterima kasih, paroes, pintar orang hilang itu. Hilang pulang, itu pulang. La ilaha illallah. Mana-mana beliau ini. Curiga kita dua ikung bini nih. Iya kah? Ah, itu masalahnya. Udah lawas itu pulang kena. Nah, ini perlu pemikiran. Jangan sedikit mana hadisnya, sedikit mana dalilnya. Pokoknya bila nang kebaikan digawi, kebaikan-kebaikan yang digawi, itu berarti Nabi sudah mengizinkan. Karena Quran itu keluarnya di muntung Nabi. Asal usul nang pemikiran Nabi dari Allah. Asal usul perkataan Rasulullah dari Allah. Makanya wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi kada berucap kecuali wahyu dari Allah. Nah, sekarang kita bertanya, bekumpul nang kaya ini, nang dibaca tadi Quran, ya kalo? Nang dibaca tahlil. Tahlil apa nang dibaca? Tahlil tu la ilaha illallah. Tasbih, subhanallah. Alhamdulillah, dibaca jua. La haula wala quwwata illa billah dibaca. Yasin dibaca jua, Quran. Semuaan dibaca kebaikan. Siapa berani mengatakan tahlil kada bagus? Ayo, siapa? Siapa berani mengatakan Yasin tidak bagus? Itu kalamullah. Dibaca pada saat ini. Dan itu keluarnya di muntung Nabi Muhammad. Jadi Allah mengeluarkan kalamnya, sedangkan kalamullah itu tidak ada huruf, tidak ada suara. Tapi supaya dimengerti apa itu kalam Tuhan yang qadim, maka diutuslah Nabi Muhammad supaya kita paham isi nang qadim, maka dengan bahasa Arab. Siapa nang bahasa Arab? Nabi kita Muhammad urang Arab. Lalu bahasa Arab mengerti, oh ini pang arti Quran nang qadim liwat muntung Sayyidina Muhammad. Cobanya Nabi kita urang Bugis, maka kita Quran tuh pasti bahasa Bugis. Agama kereba. Aja nama seri-seri. Nah, ya kan? Ega bolamu. Mandriolo. Melopo. Wah, melopo. Jakanya Nabi kita tuh urang Jawa, sudah bahasa Quran tuh nyata sudah bahasa Jawa. Nabi kita urang Banjar, rame itu pang gelaguman bahasa Banjar. Tapi Nabi kita orang Arab, jadi bahasa Arab. Kenapa? Karena Allah menghendaki demikian. Makanya bahasa yang paling mulia di alam semesta bahasa Arab. Di Quran kena, di dalam surga bahasa Arab, di dalam kubur bahasa Arab, dan kena kita berataan dibahasakan dengan bahasa nang satu, bahasa Arab. Makanya perlu kita bujur-bujur bacaan itu. Nah, ini karena cinta lawan Nabi. Mun kada cinta lawan Nabi, kada tahu-tahu dah biasa. Ya biasa aja sudah. Mun biasa-biasa tuh biasa aja. Sama aja jar, biasa. Mun sudah sama aja, pasti kada kurang perhatian. Ya kan? Tapi kalau kita ini luar biasa, luar biasa, pasti ada perhatian. Nah, perhatian lawan Nabi itu nang luar biasa itu, tanda cinta lawan Nabi. Sehingga orang nang memperingati karena cinta lawan Nabi, maka orang itu kada kawa terpisah lawan Nabi, kaganangan lawan Nabi. Bahkan ia itu setiap hari kelahiran Nabi, inya selalu mengingati Nabi. Karena inya berkeyakinan Nabi itu bukan mati, tapi pindah tempat saja. Tapi nurnya, rahasia Nabi kada sing matian. Wa tilkal qubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul ghayahib. Batang tubuh beliau dimakamkan di Madinatul Rasul, akan tetapi rohnya, nurnya, yajlul ghayahib, meliputi alam semesta. Coba kada berkat roh Nabi Muhammad, kada berkat nur Nabi Muhammad, maka alam semesta ini tidak akan terjadi. Maka terjadinya alam berkat nurnya Nabi Muhammad. Dan nang maisi daripada alam ini, alam nang mana pun pasti dipenuhi oleh nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teranglah itu alam dengan nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, orang nang karam istighraq lawan Rasulullah, karena cinta berat lawan Rasulullah, maka inya kada mau meliwatkan kelahiran Nabi. Kada mau terliwat. Walau inya duduk sekeluargaan aja, bacaannya salawat tiga kali, Fatihah, Fatihah, hadiahakannya lawan Nabi, asyraqal sumad, ya Nabi salam alaik. Biar bertiga orang aja, makanannya kada usah ngalih-ngalih. Nasi aja lawan ayam. Bertiga. Atau napa kah? Nasi goreng aja kah? Atau kada bamakanan nang kaya orang jua, bubur habang, bubur putih. Kanapa? Niat di hati handak, niat di hati karena bangga menghadiri, menghadirkan ke hati bangga membesarkan Nabi Muhammad. Ai, kita aja kalau ulang tahun, ulang tahun lah ya, apa habar? Ulang tahun habis-habisan kita. Ya kalau bagi nang baduit tuh habis-habisan. Nah, 2 hari 2 malam baulang tahun. Isuk baulang tahun pulang. Mabruk apa mabruk? Ih, menyewa macam-macam. Menyewa hadrah. Imbah itu pulang menyewa bubuhan samrah. Imbah itu doa selamat, macam-macam. Nang meundang orang, babagi duit pulang. Cari orang nang pernah, nang berceramah, nang di Jakarta situ, barii duit. Cari janda-janda. Wah. Diberi duit, gembira. Begembira karena kelahiran anak kita kaya apa? Habis-habisan kita begembira. Partai. Partai anu, partai anu, partai anu. Bilanya ulang tahun, baulang tahun jua partai. Banyak lah. Ulang tahun partai anu, ulang tahun partai anu. Baulang tahunan inya. Ini sudah 11 tahun partai ini berdiri. Kenapa? Inya mengingati bersyukur. Coba kayanya kada berkat partai ini, kada jadi bubuhannya. Ya kan? Syukur, makanya baulang tahun. Partai. Ulang tahun perkawinan ada ngarannya, kalaunya 100 tahun ngarannya ulang tahun emas, ya kada? Orang kawin itu kan kawinnya 100 tahun dah baumur. Kawin 100 tahun, kawin 100 tahun, emas ngarannya. Bilanya 50 tahun perak, ya kalo? Kan gitu istilahnya. Ulang tahun perkawinan jar, 50 tahun perak. Bilanya 25 tahun perunggu. Bila 125 itu tembaga. Pada kerupui sudah. Bisa rupui badahulu tu lah. Ai, urang kegembiraan kaya apa? Mun handak membahas-bahas, mana? Ulang tahun partai mana dalilnya? Ulang tahun perkawinan mana? Ulang tahun ibu kota mana dalilnya? Kada ada. Tapi itu bukan masalah dalil. Itu mengapresiasiakan bilang. Ya apa kan? Mengapresiasiakan kecintaan lawan negara, lawan apa lagi? Lawan rumah tangga, lawan partai, umpamanya lawan apa lagi? Lawan nang kita cintai, lawan anak bini macam-macam. Itu apresiasinya caranya kayak itu. Babagi-bagi duit, babagi-bagi macam-macam sembako. Babagi-bagi apa lagi? Babagi-bagi bini, macam-macam. Itu karena kebaikan, karena kebaikan nang dibaca. Jadi kalau untuk kebaikan, kada usah mencari dalil, karena Allah sudah berucap, "Fastabiqul khairat," berlomba-lomba di dalam kebaikan, ya kah? Amun kita pandang baik, sudah baik sudah. Karena Nabi Muhammad itu lah menyenangi nang kebaikan. Iyalah. Nah itu, fastabiqul khairat. Ini nah bakumpulan di sini nah, baik banar. Imbah tuntung babacaan, mendangarakan pulang kisah. Pahala pulang kita kisah Nabi. Imbah itu apa lagi? Imbah itu makanan pulang. Makanan mana? Makanan lah. Nih, nah, nasi kotak. Ya kalo, luar biasa. Senang hati bakumpul di sini. Bulik pada sini, insya Allah dosa diampuni Allah Ta'ala. Nang di dalam kubur didoakan selamat dalam kubur, kuburnya jadi kebun surga. Karena doa orang banyak. Boh, sampailah, sampai kita mendoakan orang meninggal. Kenapa? Innamal mu'minuna ikhwatun. Orang beriman tu bersaudara. Kita mendoakan saudara kita dalam kubur. Boleh kita mendoakan keluarga kita. Buktinya orang hari Jumat tu khatib, "Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Mun diartii, ya Allah, ampuni bagi dosa bagi orang muslimin dan muslimat, dan orang mukmin dan orang mukminat, nang laki-laki dan bibinian, al ahya nang hidup, wal amwat dan nang sudah meninggal. Saudara, saudara kita berataan. Nah, saudara-saudara kita itu doakan, innamal mu'minuna ikhwah. Nah, termasuk siapa nang meninggal, siapa? Abah kah? Nang di haul siapa? Nah, ibu beliau, Ibu Guru Rais, meninggal. Sidin mendoakan mama sidin. Kita orang mukmin mendoakan sesama orang mukmin, maka sampai doa itu, "Rabbanaghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Itu dah ayatnya. Nang terdahulu pada kita orang beriman kita doakan. Nah, kita doakan, maka sampai, ayo nang mati, nang meninggal dapat pahala, tenang dalam kubur. Mun kada percaya selamat, mati badahulu. Kita mendoakan di sini. Iya kah? Ayo, kemudian pulang bakumpul di sini. Kita nang kada umpat baarwah di sini nah. Duduk di sini mendoakan mamanya Guru Rais. Abah kita meninggal, tapi kita kada umpat, kada lain kita, tapi kita umpat mendoakan di sini. Tekan mana jua. Amun mama sidin dapat pahalanya, umpamanya dapat pahala gunung, Gunung Uhud pahalanya, maka mama kita, abah kita nang meninggal sama, wala yanqus, wala yanqus, kada kurang minhu syai'un, kada kurang sedikit pun. Inya, mama abah kita pun dapat Gunung Uhud jua. Kenapa? Inilah kekayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi pahala yang paling besar adalah bukan gunung menggunung, bukan hadiah daripada hadiah yang lain, tetapi nah, pahala yang paling kita harapkan dua Tuhan adalah bentuk keampunan Allah kepada si mayit, bentuk kasih sayang Tuhan kepada si mayit. Artinya Tuhan merahmati. Makanya doa mayit, "Allahummaghfir lahu," ampuni baginya mun lalakian, "warhamhu," rahmati sayangi inya ya Allah. Mun bibinian, "Allahummaghfir laha," ampuni dosa sidin, "warhamha," sayangi sidin. Munnya badua, "Allahummaghfir lahuma, warhamhuma, wa'afihima, wa'fu anhuma." Tapi kalau inya banyak, "Allahummaghfir lahum, warhamhum, wa'afihim, wa'fu anhum. Jangan semuaan dibaca. Domir itu cukup, hum hum cukup aja. Ini maghfir lahu ha hum, wa'afihi ha hum, ha ha hu hum, ha ha hu hum, ha ha hu hu. Bungul. Maghfir lahum cukup aja. Nah. Gasan si mayit. Minta. Jadi pahala itu yang diharapkan, pahala nang paling ganal bentuk keampunan. Kalau sudah Tuhan mengampuni si Fulan itu, berarti inya dapat pahala. Pahalanya apa? Pahala bentuknya keampunan Allah bagi si mayit dan Allah merahmati, menyayangi bagi si mayit. Itulah bentuk keampunan. Makanya kita berharap rahmat Tuhan. Mudahan sebelum mati diampuni, mudahan dirahmati Allah, dalam kubur dalam keadaan diampuni Allah, dirahmati Allah. Nah, kalau sudah demikian, berarti kita di dalam pahala Allah Ta'ala. Jadi pahala itu bukan artinya mengirim bacaan tuh dapat ini diunjuk sekian, itu iya jua, tapi bukan itu aja. Nang lebih utama lagi, salah satu bentuk pahala keampunan dan rahmat Allah. Ternyata keampunan Allah, rahmat Allah di mana andaknya? Di wujud Nabi Muhammad. Cukup aja lah, kena anu kuciak terus nih lah. Kena pulang sambungannya, nggih. Lah kena isuk kesinian pulang. Sebuting lagi. Sehingga orang wali baucap, ujar sidin, saking daripada cinta lawan Nabi, memperhatikan, peduli dengan Nabi. Kada wani lawan Nabi macam-macam. Karena itu Nabi kita. Allah Ta'ala kada memisahi, di mana ada la ilaha illallah, di situ ada Muhammadur Rasulullah. Di mana ada Allahumma, di situ Allah sholli ala Muhammad. Wa rafa'na laka dzikrak. Di mana ada asyhadu an la ilaha illallah, kena sambungannya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baik di waktu adzan, di waktu sembahyang. Sidin asik lawan Nabi, sehingga sidin daripada keasikan lawan Nabi, Nabi Muhammad sidin, kelahiran Nabi tetap dipantau oleh sidin. Jangan sampai kaliwatan hari bersejarah. Yang pertama ujar sidin, man hayya'a li ajli qiraati Maulid Rasul. Siapa yang menyediakan untuk membaca pembacaan Maulid Rasul, lahir Nabi, apa yang disediakannya? Ta'aman, inya menyediakan makanan. Ini untung banar Pak Haji Rais menyediakan makanan. Disediakan sidin makanan. Wa jama'a ikhwanan, dikumpulakan sidin pulang kekawalan nang ini nah. Dan dikumpulakan ini kawal, bukan musuh. Kawal. Kalau nya musuh termasuk bemadu kan aja. Makanya bemadu jangan bekelahian. Urang bemadu tu bekelahian bah kada rami sudah. Kada menurut Nabi ngarannya. Sekalian aja bepadahan. Mengumpulakan. Jadi buai, mun laki pian kawin, pian ridho aja, selamat sudah. Surga sudah. Pokoknya jangan sarik pian habis saya. Boleh sarik, cuma jangan ucap rana aja gitu. Lah. Nah, menyediakan makanan, mengumpulakan kawal, wa auqada sirajan, mahidupakan lampu. Nah, ini kan lampu hidup nih, angin jalan. Munnya malam maginnya lampu. Ya kan, supaya jangan kadap. Kemudian pulang wa labisa jadidan, bapakaian nang baru-baru. Mun kada baru bersih barang. Oh. Anu, baagak-agak, maadakan membaca maulid itu baagak-agak, baaksi-aksi. Nah, mudi kita handak ke undangan jua, ke urang pengantin. Ibu-ibu kan kalau ke pengantin rancak apa pakaiannya? Nang lalarang dipakai kan bagus-bagus kalau kada mau nang kada bagosok, nang kada basetrika. Minyak harum gin nang lalarang tuh nang kaca belangka ngaran. Itu nang, jangan minyak angin. Ini ke undangan minyak angin dipakai ya lah. Minyak anu, minyak harum nang gasan laki aja pang niatan itu. Wah, bapupur, nang pupur Wardah, segala apa lagi tu nang bagularang itu nah. Kada mungkin pian ke sana, anu, apa ni, pupur napa tu, pupur nang model anu tuh. Pupur Bangkal, cap Galuh Licin. Nah. Babayahnya bacium dua laki kalimpanan, laki kasihan. Nang bagus, han ya kalau kayak itu tuh. Gasan ke undangan, baaksi-aksi. Walaupun belum bayar lunas lagi bayar bajunya. Kreditan masih, tapi kan urang kada betakun jua. Cuma ini antik jua nang ini keundangan tuh kadang-kadang rabit di tengah tuh ada jua nah baju rabit. Ah, kasihan banar lakiannya makan noh beliuran melihat. Untung kada rabit di dalamnya. Nah. Nah, pakaian yang bagus-bagus. Nang kaya pengantin, ke pengantin pakaian. Mahadiri majlis maulid nih. Kenapa jadi mahadiri di akik sih? Ah, mahadiri kelahiran Nabi. Kaya apa? Di hati aku handak apa ngarannya itu mahadiri hari kelahiran nabiku. Nah, amun kelahiran nabi aja bisa aja nabi siapakah? Tapi kalau ini kelahiran nabiku ada buat akunya. Mahadirakan kelahiran, mahadiri kelahiran nabiku. Kalau sudah Nabi Muhammad tuh kita menganggap nabi kita bangga kada? Ini anak siapa? Anakku. Senang kada? Ini siapa? Biniku. Senang kada? Ulun tadi sambat bini. Pian ini laki ulun jar, himung kada? Kalau bini tuh menyambat laki di hadapan. Himung banar ujar nang bini. Pian ini laki ulun, muah senangnya hati. Bujur kada? Bujur kada? Bujur kada? Rancak bini beteleponan dua orang, dua orang bini beteleponan, ulun di higa. Ulun lawan laki ulun jar, uma himungnya. Padahal ulun ini banyak bisi bini. Rencana. Coba pian amun di hadapan bini pian. Ini Pirisman lah, kawan bahari sanawiyah nah. Di hadapan bini, bini kada manyarik itu. Ini laki orang jar. Ini bini, ini laki orang jar. Sakit tidak hati? Sakit hati. Tapi amun bini madahkan, ini lakiku, uma senangnya. Bah. Pendeknya senang, duit tuh nah kada kerasaan terkeluar. Duit, tapi duitan aja pang tuh. Kita ini kayak itu. Mun sudah kita menyambat Nabiku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raditu billahi rabba. Ulun ridha bahwasanya pian ya Allah yang menjadi Tuhan ulun. Bangga kita bertuhan Allah. Wa bi Muhammadin nabiyya. Wa bi Islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya. Ulun ridha pian ya Nabi, bahwasanya Nabi Muhammad tu nabi ulun. Wahai nabi ulun, ya sayyidi, wahai penghulu ulun. Sayyidi, wahai bos ulun. Wahai tumpukan harapan ulun. Harapan ulun, pian penghulu ulun. Gembira bangga kita menyebut Nabi Muhammad sebagai nabi kita. Jantung hati kita bangga. Nang pacang menyelamatkan kita, anak bini kita, orang tua kita, jiran kita, dan keluarga kita, dan kenalan-kenalan kita. Kita bangga mau menyambat Nabi Muhammad itu nabi kita. Bangga kada? Bangga. Jangan kita kada bangga. Makanya begitu orang menyebut Nabi Muhammad, Allahumma shalli alaihi wa ala alaihi, langsung kajut inya. Kelipik. Kada kawa mendengar ngaran Nabi, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alaihi. Karena sudah tertanam cinta. Coba kita, amun kita cinta lawan bibinian, sayang lawan bibini, cuma belum kawin, cuma handak. Disambat ngarannya, kaya apa kira-kira? Inor aja orang, anak punya, ngarannya Inor. Tapi kita ini hari-hari inor di hati, cinta pang duanya. Nor aja orang. Padahal kan ngaran binian ini Nur Jannah maunya. Nang liwat tu Nur Lela. Nur jirang. Sekalinya Nur Lela. Tuha pulang umur 90. Tapi kena Nur. Ngarannya sudah di hati kita. Bini kita ngarannya Nur. Disambat ke mana aja kita bangga hati. Bujur kada? Ini Nabi kita Muhammad. Di Quran Tuhan mengabadikan, wa innaka la'ala khuluqin azim. Quran diturunkan liwat mulut sidin. Ya, ya Allah, ya Rabbi. Lalu umpamanya kita ini kada bangga lawan Nabi nih. Lawan Nabi seorang aja kada bangga, menganggap biasa. Kaya apa? Kaya apa kada bersyukur nikmat yang diberikan Tuhan? Nikmat yang paling besar adalah kita jadi umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu ain nikmah nang sebab beliau alam semesta diciptakan oleh Allah. Makanya bersyukur kita kepada Allah pada hari ini kawa berkumpul di sini. Wa ta'attara, kemudian berharum-harum. Wa tajammala, kamudian baindah-indah, baelok-elok pakaian, babagus-bagus. Kamudian ta'ziman, kenapa? Karena ta'ziman, karena membesarkan, mengagungkan li maulidihi, kelahiran Nabi Muhammad. Kena ujar sidin, hasyarahullah yaumal qiyamah, dipanggil oleh Allah pada hari kiamat, ma'al farqil ula, kena inya dikumpulkan Tuhan, dipanggil pada hari kiamat beserta golongan pertama, minan nabiyyin, daripada bubuhan nabi, takumpulan kena bubuhan nabi kita. Wa kana fi a'la illiyyin, dan inya di atas surga nang paling tinggi, maka inya masuk surga berkat Nabi. Makanya orang nang masuk surga, orang nang muhibbin lawan Nabi, walaupun inya sembahyang nang wajibnya, walaupun inya baibadat nang wajibnya, nang sunat takurang, tapi inya lawan Nabi asyik, nang itu nang masuk surga. Ini pemurah membarikan gasan karena cinta lawan Nabi. Makanya cinta lawan Nabi, ujar Guru Sekumpul, andak Nabi Muhammad dalam hati supaya bertambah cinta lawan Nabi. Karena kita semua ini memakai nur sidin, barakat sidin. Siapa nang maandaki? Allah. Jadi Allah kada pisah lawan Nabi. Bila kita kepada Nabi, maka sampai kepada Allah liwat jembatan Sayyiduna Muhammad. Itu aja disampaikan. Mudahan selamat dunia akhirat. Mudahan kita panjang umur, sehat walafiat, anak-anak kita, bini kita semua jadi soleh solehah, dan mudahan kita akhir umur kawa maucap la ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah, masuk surga sekeluargaan bi ghairi hisab berkat Sayyiduna Muhammad. Itu aja disampaikan. Mudah ada manfaatnya, ada barakahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ausil wahdi wa balligh wa taqabbal waj'al sawama qarana min anwa'il khairat ma qulna min qawli la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah. Wa ma sabbahna min qawli subhanallah. Wa ma sallaina wa sallamna ala nabi Muhammad fi hadzal majlisil mubarak rahmatan nazilah, barakatan syamilah, wa sadaqatan mutaqabbalah, nuqaddimu dzalika wa nuhdiha ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahibi syafa'atil uzma. Summa ila arwahi jami'il anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal karubiyyin wa ila arwahi jami' azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa ila arwahi jami' ahli baitil kiram. Khususan ya Allah Sayyidatuna Fatimah binti Rasul wa Sayyidatuna Zainab wa Ruqayyah Ummi Kulthum wa auladihi sallallahu alaihi wasallam. Summa ila ruhi Sayyidina Hasan Husain wa dzurriyyatihima ila yaumil qiyamah wa syaraib wal habaib. Summa ila arwahis sahabah wal qarabah wa tabi'it tabi'in man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Summa ila arwahi jami' awliya illahi masyariqi magharibiha aina ma kanu. Summa ila arwahi jami' ulama'il amilin wal fuqaha wal muhaddithin wal qurra wal mufassirin was sadati wal muhaqqiqin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Summa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa ustadzina wa khususan ya Allah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Summa ila arwahi jami' khususan ya Syekh Muhammad Qurtubi bin Khalid. Summa ila arwahi jami'i khususan Kiai Haji Usman Ibrahim, Kiai Haji Marhani bin Abdurrahman, Kiai Abdul Rasyid bin Abdul Hasan, summa ila Kiai Haji Ja'far Sobran, summa ila arwahi jami' Habib Mustafa bin Abdul Qadir Aidrus, wal Habib Ali bin Abdullah Bahasyim, wal Habib Ali bin Abdullah Al-Gadri, summa ila jami' habaib wa syarif ila yaumil qiyamah, summa ila arwahi jami'i walidina walidikum wa ummahati ummahati wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan abinal kiram Haji Ahmad Basri bin Haji Abdul Hamid wa Hajjah Salihah binti Beddu wa Gusti Bayansyah bin Udin wa Siti Zulfah binti Wanas, summa ila Hajjah Siti Fatmah binti Gusti Buyansyah, Siti Jubaidah binti Haji Ahmad Basri, summa ila ruh Patrusi bin Nanu, summa ila ruhi Beddu bin Ngiri, summa ila Haji Abdul Hamid bin Tiju bin Jidu, summa ila ruh Haji Hamisah binti Adam wa Haji Nanang Basri bin Abdullah, summa ila ruh Bastiah binti Haji Abdul Hamid wa Irau binti Sida wa Sahidin bin Lambaco wa Akbar Aidil Adha bin Muhammad Sahril Sasmita wa Bahri bin Rois wa Muhammad Muslihin bin Khairi wa summa ila Muhammad Ali bin Basrawi wa ila Selvis Lawolo bin Kalidodo, summa ila Darwin Geri Lawolo bin Selvis Lawolo, ثم إلى روح محمد منير بن محمد علي وجمعة بنت إسلام وجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأجدادنا وإخواننا وأخواتهم وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات. أوصل اللهم ذلك منا إليهم يا الله، واجعل نورا يتلألأ بين يديهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رسول الله، أنزل علينا بركاتك. يا حبيب الله، أنزل علينا بركاتك. يا نور الله، انظر إلينا، انظر إلينا، انظر إلينا. اشفع لنا يا رسول الله. صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. أدركنا يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي، أدركنا. خذ بيدي قلت حيلتنا. حلت قد يا رسول الله، خذ بيدي قلت حيلتنا. يا رسول الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رسول الله، أدركنا يا رسول الله. خذ أيدينا يا رسول الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا، ربنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. يا مولانا يا مجيب، يا عذرا لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب، تقضي حاجتنا، خصوصا حاجة يا الله، Pak Haji Guru Rais, وحاجة sakaluargaan، وحاجة sabarataan، وحاجة جميع المسلمين والمسلمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Ampun maaf lahir batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.